Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini kita memasang pelindung mesin buatan sendiri dari Mika. Yaitu bahan-bahan pertamanya itu ada bracketnya satu aja dipotong buat satu lagi yang di dekat knalpot. Terus yang kedua ada baut 3 buah sama kunci 10, sama yang terpenting ini mikanya. Udah saya lubangin terus dibentuk sesuai selera. Oke, langsung saja kita pada tahap pemasangan. Kemudian dipasang dulu biar mempermudah pemasangannya di tempatnya, karena tempatnya agak sulit pemasangannya. Kemudian yang bawahnya, kita kasih lagi baut ini biar enggak pecah nanti waktu dipasang. Nah, kemudian seperti ini jadinya. Ini bagian bawahnya.
Oke, cukup sekian tutorial dari saya.